Maka geupeugahlah lhée goe mak sigoe yah. Wahai Tuhanku, ampunkan dosaku, ampunkan dosa ibuku. Wahai Tuhanku, ampunkan dosaku, ampunkan dosa ayahku. Kasihani mereka sebagaimana mereka mengasihiku. Ya Rabbana, dan menyayang bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asra. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-qawiyyul matin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, dzul qalbir rahim wal khuluqil azim wa sayyidil anbiya'i wal mursalin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa fi haditsin ukhra, innama bu'itstu liutammima makarimal akhlaq. Shadaqallahul azim wa shadaqa nabiyyul karim. Yang sama-sama geutanyoe hormati, Teungku Geuchik Gampông Masjid Gumpung, mandum kepala dusun, manpeuet boh dusun dalam Gampông Masjid Gumpung nyang lôn tuan muliakan, tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha rakan mandum syedara. Yang mulia Teungku Imum Gampông, Teungku Said Muhammad Iqbal, pimpinan dayah, pimpinan balai beuet, alim ulama nyang na dalam Gampông Masjid Gumpung, wabil khusus malam nyoe pahlawan kon Teungku Umar Ismail. Malam nyoe pahlawan kon Teungku Geuchik. Malam nyoe pahlawan kon mak-mak mandum. Tapi malam nyoe meunurot hemat lôn tuan, pahlawan geutanyoe adalah pemuda-pemuda dusun Lam Kuta, secara khusus pemuda Gampông Masjid Gumpung secara umum. You very, very is the best. Maka spesial lôn hormati aneuk muda. Lôn tuan lôn jak beuet bak dayah Babussalam Meureudu, Teungku. Gurée lôn Teungku Jailani watée lôn bak dayah geukheun lé gobnyan bak lôn, "Umar, meunyoe gata rayeuk singoh beujeuet lagée tangki puték, bék jeuet lagée tangki pisang." Geuulang sigoe teuk, "Umar, meunyoe kah rayeuk singoh beujeuet lagée tangki puték, bék jeuet lagée tangki pisang ôn keureusong." Bahasa Indonesia peue ôn keureusong? Daun kersung. Neuduek lé gampông nyoe. Lôn hana muphom, lôn tanyong bak gurée, "Gurée, peue makna beujeuet lagée tangki puték, bék jeuet lagée tangki pisang ôn keureusong?" Geujaweueb lé Teungku Jailani, "Umar, ci kalon tangki puték, jangankan tho, layée sudah sadar diri mundur daripada batangnya." Tanyoe meunyoe ka layée beusadar atrét. Nyang bék ôn keureusong. Jangankan layée, tho hana atrét-atrét meukumat keuh inan. Rak meudeh ka tho ka jeuet mundur. Nyoe hana meugantung tarintak bak-bak pisang reubah. Tapi gampông nyoe, subhanallah, antara aneuk muda ngon ureuëng tuha geukheun dak kamoe Banda Aceh, take and give. Nan teupeue arti take and give? Aneuk kaméng ngon aneuk manok. Saling memberi dan menerima. Aneuk muda hanjeuet keu saingan bagi ureuëng tuha. Ureuëng tuha hanjeuet keu saingan bagi aneuk muda. Lagée nyoe buet geurak panggong nyoe urusan aneuk muda. Nyang jok naseuhat ureuëng tuha. Meunyoe panggong geugeurak lé ureuëng tuha, panggong meugeurak keu nyang patah. Tapi nyoe lagée nyoe kheueh ideal jih gampông antara aneuk muda dengan ureuëng tuha kerjasama dan sama-sama bekerja. Hana lôn hormati mandum, karena meunyoe lôn hormati mandum le that abéh watée bak penghormatan, óh lheueh buet ceuramah-ceuramah kée paneuk. Ilôn meunyoe ka paneuk ceuramah nyan ka meukarat kupeugah haba. Meunyoe ka meukarat kupeugah haba, biasa jih bagah-bagah kupeugah haba, gadôh konsentrasi, gadôh kontrol, kadang-kadang aéb-aéb droe kupeugah bak gob. Hai kon meulôn adak ureuëng droe meunan cit, meunyoe ka bagah-bagah neupeugah haba nyan hana sadar. Aéb-aéb teuhah bak gob. Neupatéh lôn peugah? Lôn jok cuntoh. Sidroe lakoe geuneuk keureuja geukheun bak inong, "Mama." Pakon geuhôi mama geli nyoe? Nyan mama nyan panggilan ureuëng kaya, meunyoe ureuëng gasien, ho teuma keunoe siat. "Mama." Iseuôt lé inong, "Ya, Papa." Ya Allah, kok glak keu kalon. "Mama." "Ada apa, Papa?" "Papa berangkat dulu, ya." Iseuôt lé inong, "Pa, sebaiknya sebelum berangkat makanlah dulu." Iseuôt lé lakoe bagah-bagah, "Nggak usah, di kantor ada kok." Iseuôt lé lakoe lom lé inong, "Papa, kalaupun nggak makan, minumlah secangkir teh pun juga boleh." Iseuôt lom bagah-bagah, "Nggak usah, di kantor ada kok." Iseuôt lé inong lom, "Pa, kalaupun tidak makan, tidak minum teh, kecuplah kening Mama dulu." "Nggak usah." Bagah-bagah iseuôt, "Nggak usah. Di kantor ada kok." Rupa jih nyang keu nyan rahasia, teuhah teuk rupa jih geujak kantô jak com inong gob deungon. Akibat bagah-bagah peugah haba, aéb-aéb teuhah bak gob. Maka lôn tuan hana lôn hormati mandum, lôn jamak laju kaum muslimin dan muslimat, pengunjung dakwah, calon-calon asoe syurga nyang lôn tuan muliakan. Pertama-tama, mari mandum geutanyoe bersyukur kepada Allah. Nikmat yang cukup harus geutanyoe syukuri adalah bak malam nyoe mantong geubri umu lé Allah Taala sampoe 'oh detik nyoe, Teungku. Nyoe nikmat nyang cukup berharga malam nyoe. Sehingga deungon umu nyang geujok lé Allah, sama-sama tateubiet dari rumoh, tatinggai harta benda, tatinggai peue nyang geutanyoe cintai, tajak duek dikeue halaman meunasah, tajak deungoe dakwah. Lôn berkesan meunoe saboh lagu nyang geubaca, nyang geusampaikan lé Teungku Khairul. Geujok umu lé Allah bék tasia-sia. Karena umu nyoe geulakée pertanggungjawaban di mahkamah Allah. Lôn jok umu ho kagunakan. Singoh tajaweueb, "Ya Allah, lôn tuan bak malam Senin, tanggai 1 Desember, lôn tuan jak deungoe dakwah poh 8 sampoe meukulat punggong poh 12." Ék tapeutanggong jaweueb geutanyong umu lé Allah Taala. Nyang bék sagai-sagai umu geujok lé Allah dalam rangka maksiat kepada Allah, nyan nyang bék. Mak meutuwah ayah berbahagia, maté hana peungumuman. Pajan trok peungumuman, lheueh maté. Sigohlom maté hana peungumuman. Pajan peungumuman, lheueh maté. Poh padub geuumumkan, lheueh seumayang suboh. Peue di Banda Aceh maupun di gampông Masjid Gumpung, irama peungumuman lôn kalon sama, Teungku. Aléh wajéb irama nyan hom sama model seluruh Aceh. Watée geubi peungumuman ureuëng meuninggai, irama jih mengerikan. Contoh meunoe irama jih, lôn kalon sama, lôn kalon watée lôn woe ceuramah suboh na peungumuman sama ngon Banda Aceh. Cit kalon peungumuman beutôi peugét lhée goe geuulang sehingga ureuëng geupreh soe ureuëng meuninggai hana meusoe gara-gara panyang that geuumumkan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lhée goe geuulang irama lagée nyan, ureuëng geupreh soe meuninggai, geupreh meuteungeut teuk lom singoh beungoh nyang soe meuninggai, han uroe soe ka deungoe ulang. Lhée goe geuulang irama meu-ék lagée nyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang deungoe meurinding. Ya, di bak tu. Nyang jeuet pertanyaan, pakon irama lagée nyan? Kan pakon han teupat mantong laju lagée biasa, adak taulang lhée goe hana treb. Itu soe-soe meuninggai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka meuninggai Teungku Amri bin Teungku Abdullah di Rumoh Sakét Zainal Abidin poh 10 uroe meunoe beungoh. Nyoe jeunazah teungoh lam peurjalanan ijak keunoe, mari sama-sama tatakziah. Selesai, assalamualaikum, ka beureh. Teungeut lom ka meusoe meuninggai. Jadi peungumuman nyoe pajan trok lheueh meuninggai, sigohlom peungumuman hana meuninggai. Hana meuninggai. Sigohlom meuninggai hana peungumuman. Seandai jih malaikat Izrail geutreun gampông nyoe geujak meulasah geucok mik geubi peungumuman. Nyan mandum masyarakat Masjid Gumpung tamong syeuruga, sigohlom meuninggai taubat. Tapi Izrail hana geujok peungumuman sigohlom meuninggai. Seandai jih na peungumuman meunoe contoh, nyoe contoh peungumuman. Umpama Izrail geutreun gampông tanyoe geumat mik geubi peungumuman, meunoe contoh peungumuman. Peungumuman kepada mandum warga Masjid Gumpung yang namanya diawali dengan huruf abjad A, tolong siap-siap. Umpama jih meunan. Jadi cok aju KTP ngon ngieng aju, ya Allah ke Abdullah. Ha, berarti ka siap-siap. Abdullah, Agus, Amri, Akmal, tolong. Amelia. Na Amelia nyoe? Bu, peukon Aisyah, Aminah, baru kemudian B, Bustami, Bustamam, Bayu, Bu Badriah atau Bu Bet. Na cit Bu Bet. Peue nyang keu peugah na mandum ngon. Baru C, Cecep, baru D, Delami, baru E, Eko, meunyoe lôn Umar, insya Allah mantong treb. Berarti teungku nyang leubeh treb lom nyang Z, nyang nan diawali Z. Zakaria, Zamzami, Zulekha, Zainabun. Walaupun Z treb abéh umu, tapi na risiko cit. Peue risiko? A, B, C, D ka abéh umu mandum, baru meuninggai Z. Pertanyaan jih, soe peumanoe? Soe peuseumayang? Maka terpaksa jenazah Z ék ambulan jak keudroe kuburan nyoe. Maka maté hana peunguman, pajan trok peunguman óh lheueh, maka geujok umu lé Allah Taala, bersyukurlah sampoe malam nyoe geutanyoe mantong beureukat umu, jeuet tajak duek tajak deungoe dakwah Nabi. Syukur. Selanjut jih, salawat dan saleuem geutanyoe peusampoe kepada Nabi tercinta yang mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keutamaan salawat mak yang berbahagia, barangkasoe nyang sigoe meusalawat Allah geubalah 10 goe. Barangkasoe nyang meusalawat keu Nabi 10 goe, Allah geubalah 100 goe. Barangkasoe nyang meusalawat keu Nabi 100 goe, Allah geubalah 1000 goe. Jadi balasan Allah kepada ureuëng nyang bersalawat tak terhingga. Dok nan mulia salawat Nabi, bahkan ibadah-ibadah nyang laén Allah geupeurintah, Allah hana geupeubuet, tapi salawat Allah geupeubuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Dan bahkan majelis nyang baca salawat geupeugah Nabi, "Raihatun thayyibatun ilas sama." Majelis nyang na baca salawat keu Nabi akan diék wangi keudeh u langét. Serebak wangi, harum seumeubak wangi diék u langét, majelis nyang baca salawat ateueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bahkan dalam khutbah tidak sah khutbah apabila tuwoe geubaca salawat. Baru-baru nyoe tadeungoe na khatib ék mimbar khutbah di Masjid Istiqlal hana roh geubaca salawat. Maka geupeugah lé ulama, khutbah nyan hana sah, Jumat nyan bateue, harus gantoe deungon qadha luho. Dok nan peunteng salawat. Karena khutbah nyan, syedara lôn, peungganti salat dua rakaat. Meunyoe ka neujak u meuseujid, bék neupiep rukok i luwa, neutamong u dalam, bék sampai tinggai khutbah Jumat. Nyoe seuring that lôn kalon aneuk-aneuk muda sigohlom geutreun khatib mantong i luwa piep rukok, tatanyong pakon neutamong khutbah, jijak deungoe khutbah, hana peue bah geutreun khatib barô geutamong. Hana sah seumayang Jumat meunyoe hana deungoe khutbah. Hana sah khutbah apabila hana baca salawat Nabi. Khutbah nyoe peungganti salat. Meunyoe memang peungganti salat, soe imum? Imum jih khatib. Maka syarat jadi imam geupeugah lé Nabi, "Aqra'uhum li kitabillah." Syarat jadi imam adalah fasih membaca kitabullah. Meunyoe hana fasih, bék jeuet keu imum, bék galak-galak jeuet keu imum. Meunyoe na hana roh neukheun rukon khutbah, bék neudong khatib. Khatib nyan kon untuk coba-coba, nyan ibadah. Neukalon geudong khatib meuroh geukheun tan. "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jamaah deungoe lileh babah, "Ya Allah, ya Rabbi." Syarat jadi imam, aqra'uhum li kitabillah, fasih membaca Al-Qur. Nyoe lakée meu'ah Teungku Muhammad, Teungku Said Muhammad Iqbal, droeneuh gurée seumeubeuet, nyoe lôn lakée meu'ah ka lôn peurunoe droen gurée meutuwah. Meunyoe aneuk miet tapeubeuet, yai keu lôn nyoe, yai keu lôn nyoe, aneuk miet nyang gét-gét that akai, neukalon cukôp sopan iduek kok glak keu gohlom koh eu deh. Cukôp sopan iduek, neukalon beda gampông laén, isyen keunoe, isyen keudeh, aneuk miet inoe cukôp soleh ka eu lé. Nyoe pasti ma solehah nyoe pasti. Nyoe pasti yah soleh nyoe neukalon. Bék na reuncana teungeut ni apa? Ha. Teungku Said Muhammad Iqbal, meunyoe aneuk miet neupeubeuet apabila hana roh dikheun gara-gara lhée boh faktor, nyan bék neudhôt Teungku. Lhée boh faktor. Neupeumeu'ah. Teuh lhée boh faktor Teungku. Nyang peurtama, apabila aneuk miet nyoe tilo. Tilo, bahasa Indonesia peue mak tilo? Oh, tilau. Tilo cadel. Contoh, ci baca nyak ra, a. Nyang tilo jih. Ra, a. Hai klo ra, ha, lé kheun. Bèk neukheun klo, Teungku. Ra, a, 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 hai keudeh. Karena teungoh meurunoe tilo nyan han jeuet tapeudupat. Nyang bèk imum tilo. Meunyoe imum tilo, bateue seumayang jamaah laén. Ra, ra imum, han jeuet, ra, a, han jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Han jeuet imam, "Bismillahirrahmanirrahim." Ya Allah deh. Han jeuet tilo. Saboh. Nyang keudua, Teungku, neupeumeu'ah apabila aneuk miet teubawa dialek. Peue arti dialek, Teungku? Gaya bahasa saboh daerah. Tayue baca lughah Arab, bahasa Arab dibaca bahasa gampông droe. Contoh, awak Jawa, walaupun hana mandum. Awak Jawa tayue baca huruf, ujong jih iwoe keu o, nyan pakon? Dialek Jawa, o ujong. Ci baca nyan ra, ro. Ta, to. Sya, syo. Sa, so. Bo, syo. Ha, lewat ju. Nyan bèk neupaksa, dialek geukheun. Nyang bèk imum lagèe nyan. Contoh lôn tuan, lôn asli Meureudu, tinggai Banda Aceh ka 27 thon. Watèe lôn mahasiswa, lôn peurunoe aneuk miet beuet. Ureueng Sibreh tinggai di Kecamatan Lueng Bata geukeureuja bak kantô pengairan Lueng Bata. Geuhôi lôn yue peurunoe aneuk gobnyan yue baca metode Iqra. Lôn jak u rumoh, jak peurunoe privat u rumoh. Trok u rumoh lôn peurunoe aneuk miet nyoe, nyoe Sibreh, bahasa Sibreh, bahasa Aceh Rayeuk. Ibaca Quran lagèe bahasa Aceh Rayeuk. Ci baca nyan a, e. A, e. Hai bangai, a, e. Ba, be. Ta, te. Pat tinggai kah nyan, Lueng Bata. Ha, ka lewat ju keudeh. Nyan bèk neupaksa, teubawa dialek, neupeumeu'ah. Dua. Nyang keulhèe, apabila aneuk manyak nyoe cacat fisik, cacat tuboh, contoh sumbeng. Nyan aneuk manyak sumbeng sampai kiamat teutap co, Teungku. Co. Bahasa Indonesia peue co? Oh, cai. Jadeh bangai malam nyoe keu sang kalau co cai. Apabila aneuk miet co nyan bèk neupaksa, Teungku, teutap co jih. Ci baca nyan a, e, ba, be, ta, te, sa, se, ha, he, o, mandum jih ju. Nyan neupeumeu'ah, bèk neupaksa, bèk neudheuet. Nyan cacat fisik. Tapi imum han jeuet. Imum wajéb faseh, han jeuet co. Meunyoe imum co, makmum, amin, co mandum. Nyoe han neupatéh peumuda jak Banda Aceh, aci mita sidroe imum co, neupuwoe u gampông, neubayeue gaji, neupeuduek jeuet keu imum taraweh 30 malam. Man 30 malam makmum co mandum amin. Pakon? Imum co. Ci mita imum co ba keunoe tiga. Allahu Akbar. Ci mita imum co ba keunoe tiga. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai habéh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmum beureutoh. Amin. Kira-kira Teungku Imum na geuyue makmum beuco? Na geuyue? Pakon co? Meuikot keudroe. Jangankan imum co, jangankan imum co, imum Al-Fatihah irama tinggi geubaca, nyan amin pasti makmum akan diikot setinggi suara Teungku Imum. Hai itran, hai dibi sui, dibi ék. Ci tes Teungku Imum tinggi sigoe. Amin tinggi peue han? Tinggi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmum. Nyan sama Teungku. Pasti Teungku. Hana geuyue si meutarek keudroe Teungku. Imum han jeuet co, han jeuet tilo, han jeuet teubawa dialek. Tapi meunyoe aneuk miet tapeubeuet lagèe lhèe macam nyan, neupeumeu'ah, lewat iju hana peue. Khatib meunan cit. Pengganti solat dua rakaat, maka soe yang bertanggung jawab memimpin solat dua rakaat? Khatib. Khatib tidak boleh yang tilo, beufaseh dan bèk tuwoe rukun khutbah, salah satunya seulaweuet. Meunyoe hana tabaca seulaweuet lam khutbah, bateue Jumat, terpaksa qadha luhu. Nyang lôn keuneuk peugah peue? Dok nan istimewa keutamaan seulaweuet Nabi. Kaum muslimin dan muslimat yang lôn tuan muliakan. Aneuk muda, nyang lôn keuneuk peugah nyoe kon promosi aneuk muda, bèk neunilai lôn nyang kon-kon. Nyang keuneuk peugah nyoe. Bèk neunilai lôn, ah, nyoe kan jak peugah-peugah rayeuk, jak teugeucak droe. Kon, kon keunan maksud jih. Mak, adak nan tanyong kupeugah cit. Lôn tuan tanggai 12 Rabiul Awal nyang ka u likot, teupat idong tanggai 9 November kan? Maulud 12 Rabiul Awal, thon nyoe lôn tuan geupeumulia lé ureueng Aceh nyang na di Malaysia. Jadi lôn tuan geuundang malam phon maulud keudeh u Malaysia. Hana tanyong kupeugah aju. Nyang undang lôn adalah Majelis Taklim Raudhatul Munawwarah di pusat ibu kota Kuala Lumpur. Di KL, meunyoe keunoe awak tanyoe, KL. Nan teupat KL? Keuchik Leumiek. Malaysia, hai bangai peubuet keuchik leumiek droeneuh. Jadi geuundang lôn lé Majelis Taklim Raudhatul Munawwarah. Beurangkat dari Aceh, ék peusawat keudeh Malaysia, seupôt. Trok keudeh poh 8 lewat 5 minét. Ceuramah jih pajan? Singoh uroe Sabtu, poh 2 uroe ceuramah sampai asar. Na ureueng lah lam aula 200 droe ibu-ibu majelis taklim. Lheueh ceuramah lôn tuan geujak peukeulileng lé Teungku Uni, Teungku Husaini. Jak peukeulileng kota Kuala Lumpur. Piôh lah bak pusat perbelanjaan oleh-oleh nyang geukheun Masjid Malaysia, lagèe bahasa geutanyoe likot Masjid Raya Pasar Aceh. Umpama jih lagèe nyan. Geupeusinggah lah lôn tuan bersama istri lôn jak di pusat perbelanjaan oleh-oleh bak supermarket awak India. Bloe lah coklat ngon Milo untuk puwoe u Aceh bacut, tapi bèk lé neulakèe ka abéh. Lheueh lôn beulanja saboh keuranjang, lôn jak bayeue bak kasir. Watèe keuneuk bayeue, dikeue lôn na Cina. Cina Malaysia, iba aneuk saboh umu 7 thon. Sekitar 7 thon. Geubloe saboh coklat. Saboh coklat ibloe. Lôn di likot jih saboh raga kubloe. Ijih saboh ibloe Cina nyoe keu aneuk jih. Dikeue Cina nyang non muslim nyoe na Cina cit ka toe ngon bayeue ngon kasir. Cina cit tapi Cina muslim, Cina Malaysia ka muslim. Ikheun lé Cina non muslim nyoe bak Cina muslim, jih ibeulanja le cit oleh-oleh saboh raga cit. Ikheun lé Cina non muslim, "Encik, bisa minta tolong bayar? Anak saya sudah menangis, tak sabar dia. Minta bisa tolong bayar, cuma satu saya belanja. Encik kan banyak, anak saya sudah menangis, bisa minta tolong." Iseuôt lé Cina muslim, "Boleh saya bayar, boleh saya bayar, saya bayar." Ijok péng lé Cina non muslim, "Ini uangnya." Iseuôt lé Cina yang muslim, "Tak usah, tak usah duit. Saya bayar saya, saya tanggung saya, saya bayar, saya bayar. Tak apa, saya bayar." Ikei kusangak keu likot. Kusangak likot, rot pui peugah linong nyoe dua. "Saya bayar, saya bayar. Tak apa, encik, saya bayar." Itanyong lé Cina muslim, "Kenapa dibayar? Saya punya duit sendiri." Iseuôt lé Cina muslim, "Hari ini Maulidur Rasul." Inyang keu ibudah bulée roh ku. "Hari ini Maulidur Rasul, maka saya bayar coklat encik punya. Saya, hari ini lahirnya Nabi Muhammad." Ibudah bulée lôn. Pakon ibudah bulée, Teungku? Neukalon mak meutuwah Cina iteupeue seuôt lagée nyan uroe nyoe lahé Nabi Muhammad, Cina Muslim ijaweueb, "Karena lahé Nabi Muhammad lôn bersedekah, saya bayar coklatmu." Lahé Nabi Muhammad berlomba-lomba bersedekah. Pakon di Aceh tapeuteubiet idang ubé-bé raya dipeugah bid'ah? Keunan keuneuk hu. I luwa nanggroe mak, di Meukah, di Madinah meulomba-lomba bersedekah menyambut lahé Nabi Muhammad. Pakon di Aceh tapeuteubiet idang, tameukhanduri, tasie manok, tasie iték, tasie kaméng, tapeuteubiet idang, tameukhanduri ubé ureuëng ipajoh lé aneuk yatim dipeugah bid'ah. Kok sakét até teuh. Maka mak meutuwah, droeneuh hai mak meutuwah, meunyoe baroekon hantom neulayani suami, lahé Nabi layani suami, servis sebaik mungkin. Baroekon hana neuhidang bu, uroe nyoe hidang bu. Baroekon hana neugosok bajée, uroe nyoe gosok bajée. Baroekon hana neuurot, uroe nyoe lakée jak keunoe bang kuurot, asai reuhi, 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 urot. Ita nyang lakoe pajan lé ka pungo lé kah. Neujaweueb lahé Nabi keu pungo uroe nyoe. Hai maksud jih bersedekah. Lahé Nabi bersedekah. Abu Lahab nan turi. Abu Lahab nan turi aduen. Abang Abu Janda. Abu Lahab adalah paman yang cukup kejam. Beda ngon paman laén. Abu Lahab, Nabi teungoh geuéh-éh bak Bukét Safa, lewat Abu Lahab geucaci maki Rasulullah, geuhina Nabi Muhammad, ureuëng lewat geudeungoe. Geubeudôh ureuëng lewat nyang deungoe nyoe geujak bak Saidina Hamzah geujak lapor, "He Saidina Hamzah, Abu Lahab ka dihina Muhammad. Saidina Hamzah, Abu Lahab ka icaci Muhammad." Beudôh Saidina Hamzah geucok aneuëk panah bak ulée Abu Lahab geukheun, "Hana utak kah?" Iteubiet darah bak ulée Abu Lahab karena mencaci maki Nabi Muhammad. Dok nan jahat Abu Lahab. Nabi Muhammad teungoh geusujud di sampéng Ka'bah, geubeudôh Abu Lahab geucukak ulée Nabi. Beudôh Abu Bakar geupeugla. Dok nan jahat Abu Lahab. Tapi lahé Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal, Abu Lahab tersenyum dan gembira. Watée Siti Aminah keuneuk lahé Nabi Muhammad, geukheun lé Abu Lahab bak Suwaibah budak, "Eh, budak lôn Suwaibah, kakalon siat Siti Aminah, apabila melahirkan Siti Aminah kapeugah bak lôn beuh. Apabila adék ipar lôn melahirkan kapeugah bak lôn beuh." Jeuet Abu Lahab, seuôt Suwaibah, geupreh lah. Maka lahé Muhammad, Siti Aminah melahirkan. Beudôh Suwaibah plueng jak meurumpok Abu Lahab, karena watée nyan gohlom na WA. Hak meunyoe kan, nyoe kana WA kan teukeudi mantong, "Woi, lahir ya, tolong dikomen, balas." Beudôh Suwaibah jak lapor Abu Lahab, adék ipar lôn ka melahirkan. Pajan melahirkan? Saat nyoe ban. Geuseuôt lé Abu Lahab, "Suwaibah, karena lôn gembira, lôn seunang, lahé daripada aneuk keumuen lôn, Siti Aminah sudah melahirkan, lôn seunang, detik nyoe, jeuem nyoe, lôn merdekakan kah, lôn bersedekah, lôn peumerdeka kah, berangkat." Abu Lahab, "Berangkat, bebas." Serius, bebas. Geuseudekah, geumerdekakan Suwaibah. Padub yum Suwaibah meunyoe tapeubarang? Maaf, meunyoe tapeubarang Suwaibah padub yum? Satu mobil Alphard. Padub harga? 1 miliar. Na malam nyoe dusun lam kuta peugét maulid warga seudekah 1 miliar na. Ngon peue neuseudekah? Ngon igoe boneng. Abu Lahab memang brôk akai, Abu Lahab memang keujam, tapi lahé Nabi Muhammad geumbira, seunang, maka geuseudekah, geumeurdehkakan Suwaibah. Keujam Abu Lahab, tapi seunang lahé Nabi Muhammad, beuseudeukah. Ayat geupeutreun kon untuk Saidina Hamzah. Ayat geupeutreun lé Allah kon untuk Saidina Abbas, tapi ayat geupeutreun lé Allah untuk Abu Lahab. Peue surah nyan? Surah peue nyan? Surah Al-Lahab. Peue bunyi surah Al-Lahab? Qul huwallahu. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ayat nyan mak meutuwah geuhina Abu Lahab. Ayat nyan Allah cukup benci kepada Abu Lahab, termasuk keu inong Abu Lahab geupeugah, "Wamra'atuhu hammalatal hatab," istrinya yang membawa kayu bakar. Inong Abu Lahab soe nan? Umi, inong Abu Lahab soe nan? Syahrini. Inong Abu Lahab Syahrini. Kok glak ke ka ulée inong Abu Lahab Syahrini. Inong Abu Lahab namanya Ummu Jamil. Peue arti Teungku Ummu Jamil? Ummu Jamil arti jih mamak cantik, akai meukurék parék. Antara wajah lagak ngon akai hana cocok. Nyan Ummu Jamil. Maka jih tanyoe watée tadong bak ceureumen, geuyue baca doa dong bak ceureumen. Peue doa jih? "Alhamdulillahilladzi hasanta khalqi fahassin khuluqi." Ya Allah, segala puji bagi-Mu yang telah membaguskan rupaku, maka baguskanlah akhlakku. Antara cantik ngon akhlak beucocok. Nyoe ureuëng lagak keudeh. Bibir mungil, idong mancong, kulét putih, mata sipit, meuhi ahok. Tapi akai lagée dajeue. Nyoe kiban cara wajah beulagak, wajah ganteng, akai-akai beulagak lagée nyan. Ummu Jamil hana. Orangnya cantik, akainya meukurék parék. Watée itreun surah Al-Lahab, beungéh Ummu Jamil, geujak mita Nabi Muhammad. Brok-brok akai mak meutuwah Ummu Jamil, tapi ketika dihina suami, geudong barisan terdepan bela suami. Nyan kelebihan gét akai Ummu Jamil. Peue gét akai Ummu Jamil? Apabila lakoe dihina, geubela. Geubela. Bék hina-hina lakoe. Nyoe keubaikan Ummu Jamil. Nyan jeuet cok contoh. Meunyoe lakoe droen mak dihina lé gob, nyan droeneuh neubela lakoe. Bék ka kheun-kheun lakoe kée macam-macam ka kutak bak ego aku. Bela lakoe. Nyan keuh nyan Ummu Jamil. Itanyoe pane na kadang-kadang tabandeng-bandengkan lakoe droe ngon lakoe gob. Takalon lakoe gob kaya, tapeusuk-usuk lakoe droe teuh. Bang, peue neujak keunoe siat? Pakon? Neukalon lakoe gob, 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 neukalon lakoe gob. Idong-idong keumbang keumpes, mulot-mulot merot-merot. Neukalon lakoe gob, neukalon lakoe gob, kaya aju-aju. Barosa kukalon lakoe gob, ibloe Avanza, nyoe ka Innova, nyoe hana trép lé pasti Fortuner. Alian baru Hummer, baru Tiner. Minyeuk cét. Neukalon moto tanyoe, neukalon moto tanyoe, neukalon moto tanyoe. Dari jameun R3 sampai uroe nyoe R3. Peue R3, dik? Roda tiga, abang. Maksud jih peue? Becak hai bangai. Neukalon lakoe gob, neukalon lakoe gob kaya aju-aju. Baroe mantong bai bloe TV ubé raya 42 inci, layar datar, garansi setahun tiga dimensi. Neukalon TV tanyoe, neukalon TV tanyoe, neukalon TV tanyoe, ka 20 thôn hana ubah-ubah, dari 20 boh warna tinggai dua boh warna treuk. Nyoe tapeuudép pakai colok, pakai pulpen baru udép, baru udép Teungku. Iteubiet gamba penyiar ulée tingét badan laén Teungku. Hai TV ka tuha. Teungoh nonton Liga Inggris disepak gol belok ngat jadi gol. Beungéh lakoe, emosi, tamong kantô, ngieng wie, ngieng uneuen hana ureuëng, cu péng negara, korupsi, ditangkap KPK, menjandalah engkau. Tabandeng-bandengkan lakoe droe ngon lakoe gob, bék mak. Jelek-jelek suamiku juga, itam-itamnya lakoe lôn. Meunan cit tanyoe ureuëng agam, lôn kalon galak that tabandeng-bandengkan inong tanyoe ngon inong gob. Brok-brok inong tanyoe, tumbon-tumbon inong tanyoe, cacat-cacat inong tanyoe nyan, bék neubandengkan ngon inong gob. Kadang-kadang neukalon mak lakoe tanyoe lewat inong gob geupujoe, na inong gob lewat lileh babah. Lewat inong binéh rumoh, subhanallah. Lewat inong tetangga, masya Allah. Lewat inong droe, astaghfirullah. Musibah Teungku. Bék, nyan teutap inong tanyoe. Lakoe droen mak meutuwah, iseumayang hana iseumayang hana urusan, nyoe urusan jih ngon Allah. Bék neubandeng-bandengkan lakoe gob nyang taat, bék, kamoe sakét até mak. Kadang-kadang na inong kalon lakoe gob taat seumayang, ka tabandengkan. I sampai rumoh na bang Mae taat keudeh. Na bang Mae nyoe? Peue nyang keu peugah na mandum, kiban cara lé bèk na sigoe. Di sampéng rumoh na Bang Mae taat keudeh, tabandingkan deungon lakoe tanyoe, bang, neukalon Bang Mae, neukalon Bang Mae taat keudeh, gohlom Jumat ka geumanoe-manoe ka geujak u meuseujid, keu galak gohlom Bang Mae nyan, neukalon taat keudeh, limong boh watèe langsong geujak u meuseujid, hana geudeungoe bang ka geubeurangkat, droeneuh gadôh teungeut teumpat éh, neukalon Bang Mae, keu galak gohlom Bang Mae nyan. Ibeudôh lakoe jaweueb, meunyoe meunan ka meunikah mantong ka keu Bang Mae nyan keudeh. Bèk neubanding-bandingkan, aib suami neutôb. Aib inong tatôb. Nyoe keunyoe Ummu Jamil, brok-brok akai Ummu Jamil keupada Muhammad na positif jih geubela suami. Meunan itreun surah Al-Lahab, geucok batèe saboh reugam lé Ummu Jamil, geujak mita Rasulullah. Dok nan sakét até keupada Rasulullah karena itreun surah Al-Lahab. Geujak mita ho, biasa Nabi geuduek di sampéng Ka'bah bersama Abu Bakar, keudeh geuseutôt. Memang beutôi, uroe nyan Rasulullah teungoh geuduek bersama Abu Bakar toe Ka'bah. Beudôh Ummu Jamil geucok batèe saboh reugam deungon tuboh meugam-gam, muka mirah beungèh. Dari jiôh geukalon na Abu Bakar ipat idéh. Nyang aneh jih Allah dengan kebesaran-Nya geutunjukkan kepada Abu Bakar. Ummu Jamil watèe geujak mita Rasulullah hana leumah geukalon. Padahai Rasulullah bak binéh Ka'bah teungoh geuduek bersama Abu Bakar. Abu Bakar di sampéng Rasulullah. Geujak Ummu Jamil geucok batèe saboh reugam. Geukheun bak Abu Bakar, "Abu Bakar, na meurumpok Muhammad." Padahai Nabi sampéng Abu Bakar. Itanyong lom lé Ummu Jamil, "Na keuneuk kalon Muhammad?" Abu Bakar teukeujot, "Nyoe peue ureueng, di sampéng lôn ka Muhammad, peue itanyong pungo kah?" Meunyoe meurumpok Muhammad neupeugah siat, meunyoe sigoe treuk ibaca surah Al-Lahab, maka batèe lam jaroe lôn nyoe akan kuculok lam babah Muhammad. Nyan iteupeue droe. Peugah siat boh, meunyoe meurumpok Muhammad sigoe treuk ibaca Al-Lahab, kuculok batèe lam babah. Peugah siat. Ka, lôn jak woe. Dah. Beurangkat. Jak woe. Gadôh Ummu Jamil geutanyong lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, beutôi Ummu Jamil hana leumah geukalon droeneuh?" "Beutôi, Abu Bakar." "Pakon?" "Saddam. Dinding." Geupeuduek dinding ikeue mata Ummu Jamil, Nabi hana leumah, nyang leumah Abu Bakar. Bèk lé na teuingat neuh keutika peuristiwa hijrah Nabi. Poh 12 malam Nabi geuteubiet, geuneuk hijrah u Madinah. Siblaih droe aneuk muda deungon peudeueng ingin meucincang Rasulullah. Nabi geuteubiet dari rumoh, geucok anoe saboh reugam, geubaca surah Yasin ayat 9. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Anoe geucok geuplè ateueh ulèe geubaca surah Yasin ayat 9. Siblaih droe aneuk muda, Nabi lewat hana leumah ikalon, mata teuhah lagèe burung hantu. Tapi Nabi hana leumah ikalon, geubaca surah Yasin ayat 9. Hana leumah, na dinding. Di depan mereka dinding, di belakang mereka dinding, kami tutup pandangan mereka sehingga mereka tak bisa melihat. Surah Yasin ayat 9. Maka sigoe-goe teungku jeuet neupraktek. Watèe neujak keudeh u Beureunuen, dari jiôh takalon jalan lurus, na polisi dipasang pamflet, razia, ipakèk bajèe biru dari jiôh takalon. Nyan bèk atrét, maju aju. Cok anoe saboh reugam, baca, tiek lam ulèe polisi. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Insya Allah, idrop. Droe ku kali kucoba, insya Allah. Gagal, Teungku. Dua ngon inong kuwoe ceuramah u Blang Pidie, moto nyoe ku. Di jiôh kalon ka maté kèe ka palop. Hai ka baca, ka baca, wa ja'alna ka baca, dan lumba-lumba baca dua, kèe ka baca, lôn baca dua kali lipat harga jih. Jak aju. Kukira aman. Polisi pun lewat-lewat, rupa jih ujong ipreh kèe deh. Allahu Akbar. Tapi glah pakon sép mandum STNK, PL udép. Ci droeneuh tes ma meutuwah. Bèk neupakè, bèk neuba SIM, bèk pakè STNK, ci lewat, ci baca nyan. Idrop bahan. Kon ayat salah, tanyoe kuto. Pakon Nabi jeuet, beliau suci. Ayat itu bisa, geuteubiet hana leumah. Ummu Jamil hana leumah, na saddam, na dinding. Jamaah yang berbahagia, dok nan keuh keujamnya Abu Lahab, maka geupeutreun surah nyan kepada Abu Lahab. Tetapi kata Rasulullah, Abu Lahab dalam neuraka, setiap uroe Senin geuintat susu dari syurga oleh Allah Taala. Lôn ulang sigoe teuk, Abu Lahab tamong neuraka, tapi setiap uroe Senin Abu Lahab geupeuringan azab lam neuraka, malah geuintat susu saboh glah dari syurga. Pakon uroe Senin geupeugeumbira? Karena lahé Nabi Muhammad. Uroe Senin meurumpok jieb susu, uroe Selasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu, Minggu, lagi-lagi nanah dan darah. Hanya uroe Senin tersenyum dan meurumpok susu dari syurga. Gara-gara senang geuperingati lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia. Tanggai 12 Rabiul Awal malam nyan cuaca cukup lagak. Beda ngon malam-malam sigohlom jih. Malam sigohlom jih hana paih cuaca, tapi malam keuneuk lahé Nabi cuaca cukup lagak. Beudôhlah tokoh-tokoh Quraisy jak meurumpok Abdul Muthalib. "Hai Abdul Muthalib, malam nyoe cuaca beda ngon nyang ka u likot. Malam nyoe cuaca cukup lagak, bagaimana kalau kita berpesta pora?" Tawaran tokoh Quraisy. "Malam nyoe tanyoe berpesta pora, joget-joget, minum minuman keras, pakiban Abdul Muthalib?" Kheun Abdul Muthalib, "Jeuet, hana masalah, silahkan." Maka malam nyan teubiet mandum ureuëng syik putéh tuha muda menikmati cuaca yang cukup indah. Nyan masa jahiliyah mak meutuwah, asai ka lagak cuaca teubiet. Nyan berbuat maksiat. Sama jameun nyoe meunan cit teungku. Ateueh nama malam minggu, bintang beulé teubiet, nyan syik putéh tuha muda teubiet mandum, teumasuk aneuk muda nyang hana meunikah, ék honda dua-duaan, iplueng honda 40, meungék-ngék, meungék-ngék, kukira ikée ban boco. Rupa jih watée kuboh lampu siblah seutang imat honda aneuk muda, siblah teuk jaroe lhée ho ijak ngon toho. Lagée sang piknik. Bermaksiat. Maka syik putéh tuha muda teubiet mandum. Nyang hana teubiet soe? Nyang hana teubiet ureuëng-ureuëng mumé nyang preh melahirkan, kiban tateubiet teungku pruet ka sikureueng buleuen. Pat tagrok-grok teubiet keudroe hana teupeue treuk. Nyoe batek grok-grok nyoe, grok-grok nyoe. Wah, wah, wah. Ya. Maka hana teubiet Siti Aminah, hana geuteubiet. Peue sabab? Ka sikureueng buleuen meununggu detik-detik proses melahirkan. Hanjeuet teubiet. Ureuëng teubiet mandum, tinggailah Aminah sendiri di rumoh. Geungieng wie hana ureuëng, geungieng uneuen hana ureuëng, hana ureuëng, wie uneuen keu likot hana ureuëng. Mandum ureuëng sedang bergembira di luar, sedangkan Aminah preh melahirkan. Man soe ureuëng inong han sedih, di sisi tak ada orang, suami tercinta ka abéh umu. 2 buleuen Muhammad lam kandungan, Abdullah sudah meninggal. Hana soe peungon Siti Aminah sidroe, sedih. Ro ie mata Siti Aminah, "Ya Allah, meunoe kheueh peunderitaan lôn. Lakoe hana, ureuëng hana peureumeun lôn, ya Allah." Maka tanyoe ureuëng agam tulonglah pakai peurasaan bacut, meunyoe inong ka mumé bék neujak saho teungku. Beusayang bacut keu inong mumé, gobnyan mumé gara-gara tanyoe. Tanyoe lheueh peumumé beurangkat han galak. Neusayang. Nyoe mak rahasia, bék peugah sapat. Ulôn tuan mak lhée boh aneuk miet, aneuk miet nyang keulhée nyang paleng susah melahirkan. Peue sabab? Karena pendarahan. Watée aneuk bayi ka lahé, ari-ari mantong meukumat. Sama dengan lagée gohlom lahé, walaupun bayi ka teubiet u luwa, meunyoe ari-ari mantong meukumat, hanjeuet geupisahkan bayi ngon ari-ari, ngon mak hanjeuet geupisah, mantong na ari-ari. Ikheun lé bidan Ustaz Umar, pakon bu bidan, nyoe aneuk droeneuh hanjeuet tapisahkan ngon mak ai. Peue sabab? Mantong lengket ari-ari lam rahim ureuëng inong droeneuh. Jadi kiban bidan, lôn telepon dokto Andalas Kampung Keramat, jeuet dokto spesialis kandungan. Ai jeuet cit telepon. Geucok HP geutelepon dokto Andalas, na pasien lengket ari-ari, pakiban dok, iseuôt lé dokto kudeungoe lôn, bawa aja ke praktek saya. Kudeungoe. Ustaz Umar geuyue ba keudeh pakiban. Bu bidan, nan kalon inong lôn pendarahan. Beutôi, kiban neuba pendarahan lagée laôt. Tapi hana jalan keuluar Ustaz Umar, na jalan keuluar. Pakiban, lôn meudoa. Bidan preh ilée, lôn meudoa ilée jeuet. Ateueh ulée inong kuleueng jaroe kumeulakée. Ya Rabb, ya Allah, inong lôn lengket ari-ari, ya Allah, neubri keumudahan bék keusulitan, neubri keulapangan bék keusempitan, neupeuleueh, ya Allah, bék lé lengket, ya Allah, Engkau yang Maha Pengasih. Amin. Bidan, coba tarik ulang. Geutarek, teusuet lagée hana meukumat beureukat doa suami, maka bék jiôh-jiôh. Teusuet. Geucok HP geutelepon dokter Andalas, "Mohon maaf, proyek ditunda." Hana jadi. Berkat doa, maka bèk jiôh-jiôh. Buet mumè kon mangat teungku, buet melahirkan kon mangat teungku. Buet menyusui kon mangat teungku, tulông hargai ureueng inong siat, bèk neupoh-poh teungku. Ureueng inong nyoe subhanallah, halus perasaan, halus jiwa, halus badan, halus kulét, ureueng inong nyoe serba halus. Maka taboh nan ureueng inong makhluk. Atau jin lah kira-kira meunan. Kon, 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 kon meunan, kon. Maksud lôn kuyue jaga perasaan bacut. Brat perjuangan ureueng inong teungku. Jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Datang seorang laki-laki berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, ikheun lé ureueng agam nyoe, "Ya Rasulullah, man ahaqqu bi husni sahabati?" Ya Rasulullah, kepada siapa saya harus berbuat baik? Qala, "Ummuka," geuseuôt Nabi, "Mamakmu." "Tsumma man ya Rasulullah?" Keu soe lom ya Rasulullah? "Ummuka," mamakmu. "Tsumma man ya Rasulullah?" Keu soe lom ya Rasulullah? "Ummuka," mamakmu. "Tsumma man ya Rasulullah?" "Abuka," keu soe lom ya Rasulullah? Yahmu. Lhèe goe mak, sigoe yah. Arti jih saboh mak, saboh yah. Kapreh lé bah kèe peugah, peue ka terjemah keudroe keuh. Lhèe goe mak, sigoe yah. Bèk peugah-peugah saboh yah lhèe boh mak, beungèh mak ih. Nyoe gara-gara kusambung ata nyoe, lôn duek hai hôi lé ceuramah, lheueh buet gadôh buet droe ku. Mak bèk beungèh apabila ijaweueb meunoe, saboh yah lhèe boh mak. Malah nyan salah jawaban jih, saboh yah peuet boh mak nyang beutôi. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'," nikahilah perempuan dua, lhèe, peuet. Bapak meunan cit, abu-abu meunan cit, bèk terpaku bak angka dua, lhèe, peuet teungku. Jeuet meunikah leubeh daripada saboh, tapi na syarat teungku. Meunyoe peureulèe neuteupeue syarat, ci neubloe kitab saboh, nama kitabnya Mahabbatuz Zaujah, nyang geutuléh lé sidroe ulama bernama Abdul Muhsin. Jadi ulama nyoe geukarang kitab Mahabbatuz Zaujah ka lheueh geupeugah penelitian, survei. Peue penelitian jih? Geupeugah lah penelitian, geukalon pakon ureueng inong hana rela suami meunikah dua. Pakon ureueng inong brat geubri izin lakoe meunikah dua. Peue alasan jih? Rupa jih jawaban jih hai mak meutuwah, sakét that até ureueng inong phon, rata-rata lakoe meunikah dua, umu inong keudua leubeh muda daripada umu inong phon. Nyoe nyang sakét até inong phon. Meunyoe peureulèe meunikah dua bang, ci meunikah sigoe inong keudua beuleubeh tuha bak lôn, beuhe. Pane na rata-rata ureueng agam geumeunikah dua, umu inong keudua leubeh muda daripada umu inong phon. Maka geupeugah lah kitab Mahabbatuz Zaujah, boleh meunikah dua ada syarat. Peue syarat jih? "Marrataini umrihinna min zaujatil ula." Silahkan meunikah dua, inong keudua umu jih dua goe umu inong phon. Lôn lheueh kubaca syarat nyan, hai gaya ubah. Brat nyan, umu inong keudua dua goe umu inong phon, item. Na rencana meunikah dua? Nah, umu inong keudua padum? 50 teungku, 50 thon. 50 thon. Keuneuk meunikah dua. Nyoe, padum umu inong keudua? Dua goe umu inong phon, padum? Meunikah ngon inong 100 teungku. Meunikah ngon inong 100. Watèe ék peulaminan goyang. La haula. Meunan taék peulaminan goyang. Goyang teungku. Watèe malam phon pudek kipah angén, tamong angén inong. Tamong angén teungku. Maka hai teuh. Maka sakét até ureueng inong meunyoe lakoe meunikah dua, umu inong keudua leubeh muda. Na teuingat neuh lagu geukheun lé Iis Sugiarto, Rita Sugiarto. Cantik memang aku akui, usia muda pun ia miliki. Lain dengan diriku ini. Bèk lé kukheun kèe bangai hodoh. Kira-kira meunan lah kira-kira maksud jih. Hana salah mak meutuwah. Cuma hadis meunoe peue arti? Hadis meunoe nyan. Lhèe goe mak sigoe yah. Arti jih sidroe lakoe han ék geubayeue lhèe peukara nyang na bak inong. Nyan makna hadis nyan. Makna keudua, sidroe aneuk han ék bayeue lhèe peukara nyang na bak mak. Peue lhèe peukara Teungku? Mengandung, melahirkan, menyusui. Han ék bayeue Teungku, han ék bayeue Teungku, han ék bayeue. Adak hebat that tanyoe han ék bayeue. Mengandung ék bayeue? Abu bak balè ék bayeue mengandung? Ureueng inong nyang paleng teuga 9 buleuen ék geutheun. Geuéh lagèe gunong ateueh pruet. Geujak u keudè lagèe anoe eumpang geuba meunan-meunan. Geujak toh ék lagèe geuduek bak bintéh meutumbok keunong beuton. Hana ureueng inong mumè tamong WC peuduek aneuk di meuja. Ho nyang geujak geuba, dok nan peunderitaan ureueng inong, sanggob pak? Hai. Adak na i gampông nyoe ureueng agam raya pruet ka mumè meuglang Teungku. Han sanggob Teungku. Ureueng jameun mak, ureueng jameun. Di ija nyoe pih han teuhah-teuhah kupeugah. Ureueng jameun, watèe teungoh mumè hai mak, ureueng jameun nyang geujak u keudè, geujak u keudè beureunoe, nyan watèe teungoh mumè nyan geutôb pruet ngon ija sawak, geupeuduek ija sawak bak bahô meunoe geujak lam keudè. Padahai lam pruet aneuk haleue lewat pernikahan sah melalui KUA, kon zina, tapi malèe geumumè mak jameun. Geujok ileumèe keu aneuk seujak lam kandungan ka geupeurunoe malèe, mak jameun geujak u keudè teungoh mumè geutôb pruet. Padahai aneuk haleue lakoe na meunikah deungon halal ijab kabul di KUA. Di Meureudu meunan cit lôn tuan di Meureudu, ureueng inong geujak u keudè geupeuduek ija bak bahô geujak. Watèe lôn lam pruet mak lôn kalon geupakè ija. Geupakè ija malèe. Maka aneuk jameun na malèe, mak-mak uroe nyoe mak meutuwah teungoh mumè 9 buleuen bèk nyang an tapeugah geupeuduek ija sawak, malah bajèe karèt geusôk. Pruet ubé raya geusôk bajèe karèt, peuhi isoe lé awak keudè nyan peue boh kumbong. Malèe. Maka aneuk jameun na malèe, inoe hana lé. Hana malèe mak. Nyang leubeh parah lom malah na aneuk dara pakèk jilbab, pakèk cadar. Mak hana pakèk jilbab. Aneuk malèe meukeudeh, tutôp aurat. Mak rebonding, ceulana legging, gigi boneng. Mak. Maka mumè nyoe kon buet mangat Teungku, han ék bayeue. Nyang keudua melahirkan ék bayeue. Han ék tabayeue Teungku. Bergelimang dengan darah dan air mata, tulang-tulang rasanya hancur, persendian rasanya copot, nyawa di ujung rambut, sebelah kaki rumah sakit, sebelah kaki di kuburan, untuk bisa lahir seorang bayi. Han ék bayeue, mak. Adék-adék han ék bayeue, dok nan mak berjuang untuk lahé geutanyoe. Nyang keulhèe menyusui, Abu, ék neubayeue menyusui, ngon peue neubi susu tho. Inong nyang bi susu, poh 2 malam bayi dimoe di luar suara jangkrik, sepi sunyi senyap, aneuk bayi bak teungoh, blah uneuen bayi yah, blah wie bayi adalah mak. Poh 2 malam dimoe bayi, ua, ua, ua. Geubeudôh inong geupeugoe yah, "Ayah, aneuk tanyoe ka imoe yah, ayah beudôh lah peugöt susu." Iseuôt lé yah keu aneuk kèe, aneuk kah. Karena ka geukheun lagèe nyan rela mak geubeudôh. Seupôt hana leumah, lampu hana mupat, geubuka pintoe, kon pintoe jeundela, thok mantong ulèe. Geubeudôh u luwa, geucok botol susu bak lam rak piréng, geuteubiet geuboh susu SGM. Geubeudôh geupeuduek keudeh bak dispenser. Geuteugon ie tutong, hana itamong lam jaroe Teungku, poh 2 malam keunoe jaroe lôn Teungku. Geukocok susu. Geutamong u dalam, geuculok lam babah bayi, ipiep, karena poh 2 malam teungeut bak geumat-mat susu bak babah bayi, teungeut mak leumiek jaroe, lheueh botol bak babah bayi, dimoe bayi, ué, ué, ué. Geubeudôh lé mak, geuculok lé lom, geupreh lé lom ipiep, lheueh lé lom, teungeut lé lom, bak babah bayi lheueh di susu lom, imoe lé lom, ué, ué, ué. Geubeudôh nyang keulhèe salah culok itamong lam babah yah hai. Ka itamong lam babah yah. Di yah pih geupiep laju. Yah pih geupiep laju geutaroh peugah. Geubeudôh yah meugeutampa teuk mak keupeue keuculok lam babah kèe kah. Itanyong lé inong geupeue neupiep. Geuteu'oh lé yah laén pitan nyoe nyang kana geupiep laju. Hai buet malam pada depu teuma kan, maté lampu. Allahu Akbar. Ék bayeue? Ék bayeue? Ha, ék. Maka geupeugahlah lhèe goe mak sigoe yah. Wahai Tuhanku, ampunkan dosaku, ampunkan dosa ibuku. Wahai Tuhanku, ampunkan dosaku, ampunkan dosa ayahku. Kasihani mereka sebagaimana mereka mengasihiku dan menyayangiku waktu kecilku. Ridhokan ibu dan ayahku dan menyayangiku waktu kecilku. Ridhokan ibu dan ayahku. Nyan, nyan. Singoh uroe ka duek bak keurusi tamu, ka duek bak keurusi sofa, ikeue mak ngon ikeue yah ka meulagu lagu nyan, insya Allah yah geumo, mak geumo, jajan biasa 5.000, geutamah 2.000, jeuet keu 70.000. Padub. Ha, kalau meunyoe péng nyang jeuet salah. Ulèe si ulèe péng. Nyan nyak mak meutuwah, hargailah ibumu, maka ureueng inong melahirkan teungku lagèe Siti Aminah malamnya hana ureueng. Ngieng wie ngieng uneuen hana ureueng, sepi sunyi senyap. Allah kabulkan doa Siti Aminah, turunlah na riwayat geupeugah peuet droe, Siti Sarah, Siti Hawa, Asiah dan Maryam, na nyang peugah riwayat dua droe, Siti Asiah dan Siti Maryam, peungon Siti Aminah melahir. Maka lahirlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, singoh uroe geujak intat bak Abdul Muttalib, geubi thèe bak Abdul Muttalib, "Abdul Muttalib, cucoe droen ka lahé." Beudôh Abdul Muttalib cok Nabi Muhammad jak peutawaf Ka'bah. Lheueh geupeutawaf Ka'bah, barolah geuboh nan bernama Muhammad. Pakon beurani Abdul Muttalib boh nan Muhammad? Ada harapan semoga anak ini betul-betul sesuai dengan namanya, menjadi hamba yang terpuji. Maka geupeugah Nabi, "Al-ismud du'a," nama itu doa. Nama adalah, pakon Abdul Muttalib geuboh nan? Doa. Muhammad, doa, semoga terpuji. Pakon mak lôn geuboh lôn Umar menjadi pemimpin. Pakon geuboh nan Ali supaya tinggi walaupun ureueng paneuk. Tapi kon tinggi tuboh, tinggi derajat. Pakon taboh aneuk soleh dengan harapan beujeuet keu aneuk nyang soleh. Saat nyoe aneuk yatim lôn kalon hana meusaboh lé nyang nan Ismail. Hana kalon nyoe. Syu'ib. Na Syu'ib tanyoe? Hana. Lôn kalon tanyoe uswatun hasanah nan. Na lé, soal lé peue-peue na, na kurekam tanyoe untuk kuputa. Hana lé Ismail, Syu'ib, Yusuf, Zakaria, hana lé. Ai mak, jameun ureueng aneuk trok 12 teungku. Tanyoe kan ramé aneuk jameun kan, mak-mak tanyoe kan? 12 aneuk, 11 droe maén bola, sidroe cadangan. 12 droe aneuk nyan geuboh nan hana susah, geuikot kalender. Nyang lahé Januari geuboh nan Januar. Nyang lahé Februari geuboh nan Febrianingsih. Nyang lahé buleuen Maret geuboh nan Maretta. Nyang lahé buleuen April geuboh nan Aprilia. Nyang lahé buleuen Mei, Memei. Ngon Ipin Upin. Nyang lahé buleuen Juni, Juniati. Nyang lahé buleuen Juli, Juliati. Nyang lahé buleuen Agustus, Agustinus. Nyang lahé September, Septianingsih. Nyang lahé Oktober, Oktaviani. Nyang lahé November, Nofriansyah. Nyang lahé buleuen Desember, Desi Ratnasari. 12 droe aneuk, 12 buleuen, watèe lakèe pajoh bu, hana payah sidroe-droe. Kalender maju. Dari Januari sampai Desember, mato binéh meuja duek 12 neuk. Nyan kala ureueng jameun. Bak kantô KUA. Watèe jak legalisir buku nikah, tatanyong, "Hai keupeue ka legalisir buku nikah?" "Lôn keuneuk peugöt akte kelahiran." "Oh, kana aneuk?" "Kana." "Mangkat akte kelahiran tapeugöt kan peureulèe na nan, ka siap nan?" "Ka, Teungku." "Soe neuboh nan?" "Hai kamoe musyawarah ngon inong kamoe." Hana tanyong bak ulama? Hana, Teungku. Hana tanyong bak ureueng malém? Na aneuk droeneuh? Hana. Man pakon neuboh nan keudroe, hana yo neusalah arti? Hana peue-peue, Teungku, aneuk pertama bah kamoe boh dua. Pakon meunan? Inilah hasil cinta kami berdua. Ya Allah, kutak bak ego ka teupeue droe kon treuk. Ka tanyong bak ulama, ka tanyong bak teungku, bèk salah makna nan aneuk. Bèk, Teungku, kamoe ka musyawarah dua meuh, meuboh nan aneuk kali nyoe nyang phon, kamoe singkat, kamoe gabong nama istri lôn, nama lôn sebagai suami, lôn gabong mantong. Supaya kamoe teuingat sabe nan nyan. Man nan inong droeneuh soe? Nan inong lôn Leni. Nan droeneuh soe? Nan lôn sebagai suami Baihaki. Inong lôn Leni, lôn sebagai lakoe Baihaki. Maka lôn singkatlah nan aneuk Lebai. Nan kalon bu. Leni, Baihaki, Lebai. Tatanyong bak ulama, tatanyong bak teungku, karena nama itu adalah doa. Peue nyang taboh nan beujeuet keu harapan bagi si anak itu. Pakon taboh Malek, beujeuet keu raja. Tujuan jih beujeuet keu raja. Jadi mak meutuwah lahé Muhammad geucok lé Abdul Muthalib geuboh nan Muhammad. Semoga beutôi-beutôi aneuk nyoe beujeuet keu nyang terpuji. Dan terbukti beutôi bahwa Muhammad adalah sosok yang terpuji. Kaum muslimin dan muslimat yang lôn tuan muliakan. Ka lheueh takisah bacut teuntang lahé Nabi Muhammad. Nyang peureulée keuneuk peugah malam nyoe adalah kon cuma seujarah. Ka poh 11, Teungku. Lôn ék panggong nyoe ka poh 11 kureueng 10. Poh padub tatôb? Poh 3, poh 3. Ikah ka duek kée kudong masalah jih nyoe, Teungku. Buka. Na lôn baca meunoe lhée boh ayat, Teungku. Na ayat, "Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Muhammad nyoe konlah bapak di antara kamu, bukanlah bapak seorang laki-laki di antara kamu. Nabi Muhammad nyoe kon yah, kon bapak, kon ureueng chik. Tapi Muhammad nyoe adalah rasul. Muhammad nyoe adalah penutup para nabi, hana lé nabi setelah Muhammad. Lagée-lagée peureulée tapeugah bacut, hai mak meutuwah, ayah berbahagia, di Indonesia nyoe leupah le aliran sesat. Acin kalon beutôi peue kon, lheueh nabi nyoe beudôh nabi jéh, nabi-nabi palsu mandum. Mantong na 300 boh treuk aliran sesat di Aceh, di Indonesia, mak. Teungoh preh-preh soe sponsor nyang tem bayeue gaji beudôh. Lôn teuingat jameun ada nabi, na agama namanya Jasun. Beutôi, Pak? Jasun, Jawa Sunda. Nabi awaknyan soe nan? Nabi Tugimin. Cin baca seulaweuet tapeukét Nabi Tugimin, ék göt. Sallallahu ala Tugimin. Oh, mak ngeri, Pak. Cin bayangkan seulaweuet Tugimin. Lagée sang hai tameuikot marhaban nyoe Tugimin nyoe. Hati-hati mak meutuwah, nyoe nabi hana lé, nabi terakhir tetap Muhammad. Aneuk miet, bék nyoe na ka deungoe na nabi barô, nyan jeuet rhong ngon batée. Cok batée rhong maju, ham woe rumoh peugah bak aneuk muda, "Ipak kana nabi barô," insya Allah aneuk muda cok parang halal darahnya. Hanjeuet na nabi laén kecuali Muhammad nabi khataman nabiyyin, nabi terakhir. Nyang keudua, lôn baca ayat meunoe, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad nyoe adalah pembawa kasih sayang, rahmat buat sekalian alam. Lat batat kayée batée Nabi jok rahmat. Peue ka ujeuen? Hana ujeuen. Trok bak binatang na rahmat. Acin kalon mak beutôi peue kon lôn peugah, trok bak binatang na rahmat. Cicém lovebird, nan turi cicém lovebird? Cicém cinta, burung cinta. Acin kalon mak, cin kalon cicém lovebird dimeukawen, alèh nyan na aneuk, nyan mai karom keuhai teubiet-teubiet, lakoe jak peuab keu inong. Hana treun-treun, ikarom, ibeudôh lakoe, icok makanan, iék lam umpung, ipeuab. Dari abah keu abah. Neukalon rahmat. Malah leubeh kasih sayang cicém pada tanyoe. Meu'ah bu, droeneuh teungoh mumè, na geupeuab bu lé suami? Na geupeuab? Ho droe geupeuab? Na geupeu'ab ngon abah, ma pajoh. Sok ya ab ngon abah igoe hana itikat. Cicém na rahmat ipeu'ab. Watée saat ka meuaneuk cicém nyoe, ma cicém itron keudeh u yup ipeu'ab keupada aneuk ih. Kon yah nyang peu'ab, yah meunoe peu'ab keu ma watée teungoh ikarôm boh. Watée ka céh aneuk, ma itron u yup ipeu'ab keu aneuk. Rahmat. Kon yah nyang peu'ab, yah tukang peu'ab ma, ma peu'ab keu aneuk, nyan cicém. Itreun lé ma, ipeu'ab lé keu aneuk na tujoh neuk, itreun lé lom, ipeu'ab lé lom. Yah cicém, meunyoe basa Indonesia, peukheun, ayahnya burung. Lôn ulang sigoe teuk, ayah burung, bèk neubalek. Nyoe neubalek bahaya, aku peugah laju. Ayahnya burung, bukan burung ayah. Maksud jih meunan kudu peugah. Dok na kasih sayang. Nyan cicém mak meutuwah, guda meunan cit, kuda, meunyoe aneuk teungoh éh, han igrak aki. Ithèe. Pakon anaknya sedang tidur bèk taganggu, kasih sayang binatang na. Pakon bak manusia uroe nyoe hana lé kasih sayang Teungku? Tanyoe udép ka nafsi-nafsi uroe nyoe Teungku. Tanyoe ka geucabot kasih sayang lam dada. Gara-gara harta tanyoe tabangga harta hana lé peureulèe tetangga. Gara-gara jabatan uroe nyoe geutanyoe ka sombong. Gara-gara ileumèe uroe nyoe meurasa droe paleng malém nyang laén salah mandum. Gara-gara ibadah meurasa droe asoe syeuruga nyang laén neuraka mandum. Gara-gara peunampilan uroe nyoe hana umé takalon ureueng laén. Sombong. Hana lé kasih sayang uroe nyoe sesama Islam. Padub boh lôn peugah meunoe mak? Limong. Penyebab sombong limong. Na sombong gara-gara harta, na sombong gara-gara jabatan, na sombong gara-gara ileumèe, na sombong gara-gara ibadah, na sombong gara-gara peunampilan. Neukalon keuh. Ureueng sombong gara-gara harta, nyoe kriet. Neupatéh lôn peugah, meunyoe sombong gara-gara harta, kriet. Kriet, juwiet, padé, soe nyang kriet bagaih maté. Ijak remaja meulasah, jak ilakèe seudeukah, kriet Abu Dok Culok, 5000 geuseudeukah, meupèk-pèk 15 halaman. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam." "Soe?" "Lôn remaja meulasah." Geubeudôh geubuka pintoe. "Pakon meunan su pintoe, Teungku?" "Pintoe jameun. Pintoe lewat nyoe hana lé meusu, ka na remote, na sensor, ban tajak teuhah keudroe, bèk na tulak pintoe gob patah." Han patéh neujak u Banda sigoe neupiôh bak Suzuya. Nan teumpat Suzuya Banda Aceh? Disetui, disetui. Nyan pintoe diyueb bèk neutulak Teungku, nyan pintoe kaca, ban neujak teuhah keudroe. Ikei ka korban kupeugah laju. Watèe phon-phon ipeugah pintoe Suzuya, kujak, kutulak, meupula bingkui ikei u dalam Teungku. Ureueng kalon mandum, awak gampông ka ék Banda meupula bingkui dua malèe ikei wa ribèe kupeugah laju Teungku. Allahu Akbar. Ibeudôh remaja meulasah, itoe-toe pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe. "Peue na, Dek?" "Ibu, kamoe remaja meulasah." "Peue buet keunoe?" "Meujak keunoe meujak lakèe seudeukah bacut." "Keupeue seudeukah?" "Di meulasah na acara maulud." "Pajan maulud?" "Uroe Minggu tanggai 19 Januari 2019." "Man peue acara mantong?" "Uroe maulud pajoh khauri, malam ceuramah." "Na ceuramah?" "Na." "Soe ceuramah?" Leupah lôn teumanyong goe, na jok seudeukah apa hana lé nyoe lé. Leupah lôn teumanyong, nyang péng hana jok lom. "Soe ceuramah?" "Teungku Umar Ismail." "Pane ureueng Teungku Umar Ismail nyan, pane ureueng nyan, pane ureueng Teungku Umar Ismail?" "Ureueng Pidie Jaya." "Pidie Jaya daerah toh kira-kira?" Ya Allah, ék kujaweueb keu nyoe abah droeneuh peugah. "Di Meureudu." "Gob ceuramah?" "Bisalah." Watèe ceuramah eunteuk na bagi snack. Ya Allah, péng hana jok lom, ék teueng kueh gob lom. Watèe ceuramah na bagi snack. Na snack jih peue? Kueh kotak. "Padub krek kueh lam kotak nyan?" "Lhèe krek kueh, aqua geulah saboh." "Lhèe krek kueh nyan peue-peue mantong jeunèh jih?" Ka ulèe Teungku meutuwah kok kriet ureueng jih. Adèe Kak Nah sikrek. Trok bak adèe Kak Nah tamong keunan. Bolu sikrek, ruti sikrek, aqua geulah saboh. Geutong treuk lhèe krek kueh 3000, aqua geulah saboh 2000. 5000. Nyoe pat cok péng. Itanyong remaja masjid pakon pakai ie babah teuh ibu, bèk roh dua ôn hai bangai cok. Watèe remaja meulasah jak woe geukheun lom hai nyak bèk tuwoe beuh lôn teumalam kujak deungoe ceuramah cit kuba aneuk limong. Limong droe geuba aneuk saboh raga geuba aneuk. Aneuk limong droe tambah gobnyan sidroe nam droe, nam boh kotak kueh, saboh kotak 5.000 kali nam boh kotak 30.000. Geujok seudeukah 5.000, rugoe panitia maulid 25.000 teungku. Nyoe keuh nyoe ureueng gaya kriet gara-gara bangga dengan harta. Ingat mak meutuwah, harta kon untuk kriet, ada hak aneuk yatim nyang peureulèe neusumbang. Ka saboh. Nyang keudua, na ureueng sombong gara-gara jabatan sehingga hana peureulèe gob. Watèe sigohlom piléh anggota dewan, treun lam gampông yue piléh droe, "Pilih saya, akan saya buka lapangan kerja." Iseuôt masyarakat, "Peue lapangan kerja?" Droeneuh mantong neuék anggota dewan karena hana kerja. Nyan bak peugah buka lapangan kerja, droe tan kerja, ék dewan supaya na kerja. Peue kerja keu gob? Neukeureuja keudroe nilai teungku. Sombong gara-gara tapi kon anggota dewan inoe, teumpat laén. Ha, péng ampo woe keu tu. Ka. Na ureueng sombong gara-gara ileumèe. Ileumèe bukan untuk sombong, tapi untuk diamalkan. Semakin berilmu laksana padi semakin merunduk, bukan semakin meutangah. Lagèe padé, makin meuasoe, makin meurunduk. Na ureueng sombong gara-gara ibadah, cuma lôn asoe syeuruga, nyang laén neuraka mandum. Na ureueng sombong gara-gara penampilan, merasa droe ganteng, merasa droe lagak, merasa droe putéh, meungon sabe-sabe lagak, sabe-sabe putéh, sabe-sabe ganteng, nyang juléng keriting sumbeng keudéh. Sombong gara-gara penampilan. Nabi peue nyang paleng ganteng, ya? Yusuf. Mukjizat paling ganteng letak pada Yusuf. Yusuf ganteng tidak kaleng-kaleng. Nabi Yusuf ganteng that hai mak meutuwah, geukeureuja bak Raja Kisfir sebagai budak. Zulaikha, inong Kisfir, geukalon Yusuf ganteng that, tiep uroe geukalon, tiep jeuem geukalon, maka iék nafsu syahwat Zulaikha geuajak Yusuf berzina. Allah lindungi, geulét Yusuf teupriek bajée likot. Hai ganteng that. Sehingga dituduh lé wanita-wanita sekitar istana, Yusuf, apa, Zulaikha seleranya rendahan. Ngon budak hawa kan bangai. Ideungoe lé Zulaikha sakét até, maka geuundanglah ureueng inong-ureueng inong sekitar istana dan luar istana, jak tamong lam istana Kisfir, ijok boh kayée saboh, sikin saboh, yue lewat Yusuf sebagai peragawata. Peragawati ureueng inong, peragawata ureueng agam. Boh kayée saboh, sikin saboh, yue lewat Yusuf. Lewat Yusuf. Geusie boh kayée, kon boh kayée teusie. Soe teusie? Jaroe teusie, ru darah bak seumén, gara-gara nikmat memandang wajah Yusuf yang cukup ganteng. Beda ngon Yusuf lam kuta. Na Yusuf inoe? Ha, ci lewat Yusuf sikin teumuka Yusuf, meutipék bak idong teungku. Dok nan ganteng Nabi Yusuf. Maka adék-adék lôn nyang inong-inong, droeneuh bék bangga dengan cantik. Cantik hanya berada di balik kulit. Aneuk muda meunan cit bék terlena neukalon lagak bak muka, nyang putéh bak muka. Hai aneuk muda gampông lam kuta, dusun lam kuta, lôn peuingat, meunyoe droen galak keu ureueng inong neukalon bak muka, lôn peugah bacut, muka bisa diputihkan gampang, tidak susah. Tapleue ju beudak meusiminggu putéh keudroe. Tapi nyang keuh putéh bak muka mantong teungku. Meunyoe peureulée neukalon asli, bék bak muka neukalon. Pat neukalon? Bak aweuek jaroe. Meunyoe aweuek jaroe itam, neupatéh lôn peugah daerah laén itam. Bentuk ka neujok jeulamé 25 mayam ban neukalon malam phon. Ya Allah, geuteupot lagoe kah. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. bukan alis berukir, bukan bibir bergincu. Yang kudambakan gadis yang punya malu. Cinta karena dasi, sisi akan segera basi. Cinta karena gincu, cucu akan segera layu. Ngon ah. Bék bangga ngon cantik, nyan mandum sombong, mak. Lôn keuneuk cerita saboh mantong, ék deungoe. Sebatang pohon kelapa, di sisinya tumbuh sebatang terong. Nyoe cerita nyoe kupeugah bahasa Indonesia, Pak. Nyoe bahasa Indonesia kupeugah, leubeh sopan kupeugah bahasa Indonesia daripada bahasa Aceh. Untuk kuterjemah. Neukalon keuh watée kuterjemah cukup ngeri enteuk. Na cerita saboh, sebatang pohon kelapa, di sisinya tumbuh sebatang Ayah-ayah aneuk muntui, keluarga-keluarga aneuk yatim, jadi untuk satu orang penerima.